Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah wa syukuru lillah wa naqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhakal matlubi. Jamaah yang dimuliakan Allah, para hamba Allah yang insya-Allah kita dirahmati oleh Allah. Mengawali majlis ilmu ini tentu tak lupa untuk kita selalu mensyukuri nikmat Allah. Allah yang memberikan kita rezeki, Allah yang memberikan kita kehidupan, Allah yang memberikan kita kesehatan, Allah yang memberikan kita kesempatan. Maka marilah kita mohon kepada Allah di rumah Allah yang penuh berkah ini, agar supaya sisa-sisa umur yang Allah berikan pada kita dapatlah kita manfaatkan untuk mengumpulkan amal-amal soleh kita buat bekal kita nanti di yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga dan orang-orang yang kita sayangi mendapat syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Sahabatku yang dimuliakan Allah, pada kesempatan yang baik ini kita bincang sebuah hadis Nabi SAW di mana Rasulullah SAW bersabda, "Ma min yaumin illa wa yanzilu minas sama' khamsun minal malaikah." Bahawa setiap hari, tidak ada hari, ada 5 malaikat akan turun dari langit. Tidak ada 5 malaikat akan turun dari langit. Ahaduhum, yang pertama, di Makkah. Pertama turun di Makkah. Wasani, yang kedua, bil Madinah, turun di Madinah. Wasalis, yang ketiga, di Baitul Maqdis, di Baitul Maqdis, di Baitul Maqdis, Palestina sana. Warabi' bi maqabiril muslimin, di tempat perkuburan orang-orang Islam. Wal khamis, yang kelima, bi aswaqil muslimin, di pasar-pasar, tempat pasar lah, orang jual beli situ. Fa ammal ladzi yanzilu bi Makkah, adapun malaikat yang turun di Mekah, fayunadi ala man taraka faraid, man taraka faraid Allah Ta'ala faqad kharaja min rahmatillah ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim.
malaikat yang turun di Mekah, dia berseru, apa katanya, barang siapa atau siapapun yang meninggalkan kewajipan yang Allah dah tentukan, maka dia telah terkeluar dari rahmat Allah. Hati-hati, hati-hati. Siapapun yang tidak taat atau melanggar aturan Allah, maka dia terkeluar, artinya tidak dapat rahmat Allah. Saya barangkali selalu menyampaikan tentang rahmat Allah. Jadi rahmat Allah itu dua sifat Allah yang bersatu, yaitu sifat Ar-Rahman dengan sifat Ar-Rahim. Bila Ar-Rahman dengan Ar-Rahim bersatu, itulah rahmat. Dalam rahmat itu, dalam kasih sayang itu ada apa? Pertama, kalau Allah sudah rahmati kita, maka garanti, dijamin, pertama, Allah akan ampunkan dosa kita. Kenapa? Karena untuk seseorang itu diampunkan dosanya, mesti mendapat rahmat Allah dulu. Maknanya apa? Kalau orang itu tidak dirahmati Allah, maka dia tidak akan diampunkan oleh Allah. Itu maksudnya. Pertama. Yang kedua, bila orang itu mendapat rahmat Allah, maka orang itu akan jadi baik. Dia akan dibimbing oleh Allah menjadi orang yang baik. Itu dituangkan Allah dalam firman-Nya surat An-Nur 21. Dalam surat An-Nur 21. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu ma zakka minkum min ahadin abada. Kalau bukan rahmatku, kata Allah, kalau bukan fadilahku dan rahmatku, kebesaranku, maka tidak ada orang yang bersih selama-lamanya. Ayat ini menyadarkan kita lah. Pertama, kita tak boleh sombong kalau buat baik. Kita tak boleh sombong kalau buat ibadat. Kadang kita ni kan ada aksen sikit, ada ego, ada sombong. Bila orang cakap, wah kau sekarang rajin masjid kita kan nak masuk surga kan, janganlah, jangan. Wah kau sekarang rajin zikir, iyalah orang soleh mesti berzikir. Allahu Akbar. Ujub, bangga, tak boleh. Ingat, kemampuan kita datang ke masjid ini, duduk di rumah Allah ini, itu murni karena kita dapat rahmat Allah. Maka ringan kaki datang ke masjid. Hati ni mau dengarkan majlis ilmu, duduk di majlis ilmu. Kalau Allah tak rahmati dia, walaupun duduk sebelah masjid pun dia takkan datang. Berbuihlah mulut cakap dengan dia, takkan datang. Walaupun rumah sebelah masjid pun. Tapi kalau rahmat Allah dah datang, naik bus sampai 4-5 bus stop pun dia datang. Itu. Kita tak boleh sombong. Kenapa? Karena kemampuan kita, kesempatan kita berbuat baik, itu kena rahmat Allah. Satu. Jadi kalau Allah dah rahmati kita, pertama Allah akan ampunkan kita, kedua kita akan jadi orang baik. Bila Allah dah rahmati kita, yang ketiga apa? Kita akan meninggal nanti husnul khatimah, sebaik-baik akhirat. Dalam kubur macam mana? Selamat. Akan mendapat rahmat Allah, akan dihindarkan dari azab kubur. Ini pentingnya rahmat Allah. Nah, untuk mendapatkan rahmat Allah macam mana? Tentu dengan melakukan amal soleh. Sama, ada orang cakap dengan saya, Ustaz,
kita masuk surga bukan kerana amal, tapi kerana rahmat Allah, Ustaz. Kalau Allah dah rahmati kita, garanti masuk surga. Saya cakap betul lah, tak salah. Cuma saya nak tanya, nak dapatkan rahmat Allah macam mana? Itulah problem dia. Sama kan? Saya boleh cakap, saya naik MRT, naik bas, tak pakai duit. Boleh apa? Tak percaya? Bawa lah duit $1,000, tampalkan kat gate tu, saya nak tengok. Buka tak gate tu? Tak buka. Tampalkanlah dekat bas tu. Kotak tu kan? Tak terbuka. Pakai apa terbuka dia? Pakai Ajlin card. Bukan pakai duit, pakai Ajlin card. Saya boleh cakap apa? Naik MRT tak payah pakai duit. Betul apa? Pakai Ajlin card. Tapi nak dapatkan Ajlin card macam mana itu? Pakai duit. Sama kan? Memanglah kita masuk surga bukan kerana amal. Betul. Kerana rahmat Allah. Betul. Tapi nak dapatkan rahmat Allah pakai apa, bro? Kan? Kena faham. Kadang-kadang pandai sangat mengaji susah. Jadi malaikat yang di Mekah mengatakan apa? Man taraka faraidallahi ta'ala faqad kharaja min rahmatillahi ta'ala. Siapa-siapa yang mengingkari, yang tidak mau melaksanakan perintah Allah, maka dia terkeluar dari rahmat Allah. Nah, saya pun kadang-kadang banyak masalah yang kita nak bincang sebenarnya, tapi orang tersinggung. Apa tersinggung? Satu contoh, ada orang tak solat. Tak, kalaupun solat, barangkali Aidilfitri adalah Adha lah, itu jangan tidak. Jumaat pun kadang-kadang adalah sekali, tahun tu 2 kali lah. Boleh dihitung dengan jari lah dia solat. Minum bir, minum arak selalu. Judi sering. Okey. Coba kalau dia meninggal, kalau dia mati, orang akan sebut apa? Almarhum. Itu dia. Tetap disebut almarhum. Ya, saya tidak mengatakan salah. Tapi almarhum itu apa makna dia? Orang yang dirahmati Allah. Betulkah dia dirahmati Allah? Itu persoalan. Betul. Yalah Pak Ustaz, kita anggaplah doa Pak Ustaz. Betul, saya setuju. Doa. Tapi kan ada hadis, banyak belajar kita ini. Salah satu doa yang dikabulkan, soal doa siapa? Doa orang yang solat. Kalau orang tak solat macam mana? Orang tak solat. La hazi fil Islam liman tarkus solat. Tidak ada bahagiannya dalam Islam kalau dia tinggalkan solat. Termasuklah doa. Itu. Banyak hal lah. Saya kasih contoh. Jangan marah. Ada satu hamba Allah berani. Ada kawan, dia buat kedai kopi, tapi berbahaya. Kawan ni cakap, engkau bila lagi nak solat? Ini contoh dialog. Biasa kan dalam berkawan, ada kawan yang baik, dia tegur lah. Aku berkawan dengan kau lama, aku tak pernah tengok kau solat tau. Okay? Bila kau nak solat lagi? Marilah kita solat. Bila lagi? Apa jawapan dia? Aku tak solat pun tak kacau orang apa. Itu satu jawapan dia. Aku tak solat tak kacau orang. Aku tak solat pun aku happy apa. Rezeki aku cukup. Allah pun sayang aku. Tengok dia kasih aku rezeki lebih. Kerja pun bagus. Dia apa semua lengkap. Kita pun cakap lagi, yalah, kalau kita solat, alhamdulillah, mudah-mudahan masuk surga. Kan gitu. Dia cakap apa? Kita surga nanti cerita, hidup sekali. Itu dia. Terakhir dia cakap apa? Aku. Itu dia. Ni, perhatikan nanti ayatnya saya bacakan. Ini terjadi ni. Mulut terlupa. Dengan sombong mengatakan, aku kan, sangkin banyaknya dosaku. Itu dia.
Sangkin banyaknya dosaku, nanti Allah marah dengan aku tau. Nanti malaikat akan baling aku ke neraka. Dia bukan takut neraka, dia buat main-main. Nanti malaikat baling aku ke neraka. Sekali malaikat punya geram, dia baling-baling. Sekali terbaling terkuat tau, terlepas neraka, masuk surga dia. Cik, happy dia. Tengok, ada yang cakap begitu. Sangkin kuatnya dibaling, baling-baling, sekali baling terkuat, terlepas neraka, masuk surga. Sambil ketawa. Orang macam ini sorongkan Al-Quran surat Al-A'raf ayat 40, biar dia faham. Biar dia faham. Saya ulang balik. Orang yang macam ini, kasih dia Al-Quran surat Al-A'raf ayat 40. Sebelum saya sampaikan ayat Quran ini, saya bagi satu kunci. Apa? Dalam Quran ayat pertama, surat pertama Al-Baqarah, ayat kedua. Apa kata Allah? A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zalikal kitab. Ini kitab, artinya Al-Quran. La raiba fihi, tidak ada keraguan. Artinya mesti yakin, seyakin-yakinnya kebenaran Al-Quran. Apa yang Quran cakap, sedikit pun kita tak boleh ragu. Kalau ada keraguan, maka iman kita dipertanyakan. Belum betul itu. Hati-hati. Jadi apa yang Quran cakap, garanti betul. Nah, dalam Al-Quran surah Al-A'raf ayat 40. Silakan nanti buka di rumah, saya akan bacakan. Kalau salah tolong betulkan, kerana saya bukan hafiz. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innal ladzina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha. Mereka yang memperolok-olokkan, yang mempersendaguraukan ayat-ayat Allah. Perintah solat itu ayat Allah. Ayat Allah. Aqimi solat bi zikri. Surga neraka ayat Allah. Ayat Allah itu maksudnya ciptaan Allah. Ya. Ayat Allah ada dua. Satu ayat yang terucap, namanya Al-Quran. Yang kedua ayat yang dicipta, inilah alam. Surga neraka itu termasuk ayat Allah. Dia dustakan, dia main-mainkan. Apa kata Allah? Perhatikan. Allah marah sudah, murka. La tufattahu lahum abwabus sama. Kalau dia mati, ruh orang beriman akan naik ke langit sampai ke hadirat Allah. Allah mengatakan apa? Uktub illiyin. Tulislah namanya di illiyin, kembalikan ke bumi, karena dari bumi diciptakan, di bumi dibangkitkan. Tapi ruh orang yang bercakap macam tadi, yang mempersendaguraukan ayat tadi itu, la tufattahu lahum abwabus sama, aku tidak akan buka pintu langit. Dalam sebuah hadis dikatakan, Nabi bacakan ayat ini, bila rohnya nak naik, pintu langit ditutup. Allah tak akan buka. Apa kata Allah? Lemparkan rohnya itu, lemparkan. Aku tak mau. Tutup pintu langit. Bayangkan. La tufattahu abwabus sama. Di ujung ayat tu, lebih di ujung ayat tu. Wala yadkhulunal jannah hatta yalijal jamalu fi samil khiyat. Itu statement Allah, itu kalam Allah. Dan aku, kata Allah, tidak akan memasukkan dia ke surga sehingga unta boleh masuk lubang jarum. Bayangkan. Itu bukan sembarang cakap. Selagi unta tak masuk lubang jarum, selagi itulah orang yang mempersendakan ayat-ayat Allah, orang yang mempersendakan solat, dia tak akan masuk surga. Selagi unta tak masuk lubang jarum. Jadi kadang-kadang kita ni, banyaklah anak muda sekarang ini, dia tak solat, satu masalah, okeylah, itu dosa. Tapi mempersendakan itu jangan. Terkadang, minta maaf, ada macam saya ni tak ada janggut, bukan tak mau janggut, tak tumbuh.
Tapi saya tak pernah menyindir atau mengejek orang pakai janggut. Ini kadang-kadang ada orang pakai janggut, dia cakap macam-macam lah. Itu sunnah. Engkau tak suka, satu masalah. Tapi kau jangan sebut bukan-bukan lah. Itu kadang-kadang. Jangan. Jadi sekali lagi, orang yang mengingkari perintah Allah itu akan terkeluar untuk mendapatkan rahmat Allah. Nauzubillah min zalik. Wa ammal ladzi yanzilu bil Madinah, adapun malaikat yang turun di Madinah, wa yunadil alaman taraka sunanan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad kharaja min syafaati. Adapun malaikat yang turun di Madinah, beliau menyerukan siapa yang meninggalkan sunnah, yang terkeluar dari sunnah, ya, maka dia tidak akan mendapatkan syafaat Rasulullah SAW. Ini satu. Sunnah Nabi itu ada berapa? Tiga macam. Faham. Jadi kalau tak faham susah juga. Sunnah Nabi bukan satu, tiga. Satu disebut dengan istilah sunnah qauliyah. Sunnah qauliyah itu ucapan. Setiap ucapan Nabi itu disebut sunnah qauliyah. Hadis, sabda Nabi. Tapi kan kita banyak terkadang terkecoh kerana kita, ya, termasuk saya lah, tidak mempelajari secara mendalam tentang ilmu hadis. Kadang kita terpakai hadis palsu. Itu kadang-kadang. Jadi harus banyak rujukan lah. Hati-hati. Ya. Macam hadis palsu apa? Contoh. Banyak dipakai apa? Utlubul ilmi walau bisin. Tuntutlah ilmu walau sampai ke negeri Cina. Itu mana ada Nabi cakap macam itu? Itu kata-kata pujangga itu. Ya kan? Itu ada dipakai. Banyaklah. Hadis palsu saya tak perlu jelaskan kerana saya bukan ahli hadis. Jadi ada satu sunnah disebut sunnah qauliyah. Setiap ucapan Nabi itu disebut sunnah. Ada lagi sunnah disebut sunnah fi'liyah, perbuatan. Cara Nabi tidur macam mana, itu sunnah. Namanya sunnah fi'liyah. Cara Nabi berwuduk macam mana, itu sunnah fi'liyah. Cara Nabi makan, sunnah fi'liyah, itu namanya perbuatan. Jadi dari perbuatan Nabi itu disebut sunnah. Sunnah apa? Sunnah fi'liyah. Ada juga satu sunnah lagi, namanya sunnah takririyah. Apa itu? Orang buat, Nabi tahu tapi no comment. Nabi tak ada komen, tak cakap itu salah, tak. Itu namanya sunnah. Contoh, satu hari Rasulullah SAW mendengar suara tapak kasutnya Bilal di surga. Dia dengar. Lalu dia panggil Bilal. Bilal, sekejap. Ada apa ya Rasulullah? Apa amalan yang kau buat sehingga aku mendengar ada suara tapak kasut engkau di surga? Maka Bilal mengatakan, Nabi tanya, kerana Nabi tak ajar itu. Sampai Nabi tanya, apa amalan kau? Itu kan Nabi nak tahu. Maka kata Bilal, ya Rasulullah, aku senantiasa menjaga wuduk. Bila batal, aku wuduk lagi. Batal, wuduk lagi. Dan setiap aku berwuduk, aku akan solat sunat wuduk. Nabi diam. Berarti dibenarkan. Itu masuk sunnah. Namanya sunnah takririyah. Jadi sekali lagi, nah, terkadang ya, manusia kan cara berfikirnya kan tak sama. Saya kasih contoh mudah. Hadisnya sama,
Ulang balik, hadisnya sama tapi cara memahaminya beza. Contoh, tapi ingat ya, kita tidak ingin menyalahkan siapa-siapa, tidak di sini, cuma ingin tahu saja macam mana boleh terjadi. Contoh, ada pendapat ulama berdasarkan hadis dan hadisnya sahih. Apa itu? Sentuhan suami istri tidak batal. Itu kan ada tuh, bahwa suami istri bersentuhan tidak batal. Itu pendapat Imam Hambali. Tapi kalau mazhab Imam Syafi'i batal. Batal. Nah, ini puncanya dari mana? Apakah Imam Syafi'i tak ada dalil? Ada. Apakah mazhab yang lain tak ada dalil? Ada. Nah, kenapa sama-sama ada dalil beza pendapat? Nah, ini kan namanya cara pemahaman, pemikiran. Tak usah pakai bahasa Arab lah, bahasa Melayu aja lah dulu. Saya kasih contoh. Bahasa Melayu din. Kucing makan tikus mati. Saya baca, kucing makan tikus mati. Jelas? Artinya secara mudah, kucing makan tikus mati, artinya tikus mati dimakan kucing, kan gitu. Tapi kalau saya baca pelan, nanti lain. Apa? Kucing makan tikus mati. Tengok. Yang mati kucing, bukan tikus. Tengok. Itu cara. Itu kadang-kadang dalam memahami itu. Ada lagi. Kucing makan tikus mati. Yang mati siapa? Ada lagi. Kucing makan tikus mati. Lain lagi makna dia tu. Ya kan? Jadi terkadang di situ mungkin cara menyampaikan terlambat sikit. Mungkin di situ. Dua-dua betul lah gua. Kalau saya cakap kucing makan tikus mati, orang dah mati, tikus mati dimakan kucing. Itu. Tapi kalau tadi kan kucing makan tikus mati. Berarti tak ada kena-mengena kucing dengan tikus. Kebetulan dia sedang makan, mati tikus tu. Ada lagi. Tadi kan aku jumpa kucing makan tikus, mati. Kan? Berarti yang mati kucingnya. Semua betul kan? Itu belum cakap Arab tu, apalagi bahasa Arab. Bahasa Melayu pun kadang-kadang lambat baca, salah baca apa. Dia punya intonasinya apa, sudah. Jadi gini. Puncanya begini. Dua-duanya hadis sama tu. Bagi yang mengatakan tidak batal. Okey, sekarang yang tidak batal dulu kita kaji. Ada dua peristiwa. Peristiwa pertama, Rasulullah SAW pada waktu itu tidur di rumah Aisyah. Nabi kan istrinya lebih dari satu. Aisyah sangat berkeinginan Nabi ada di samping tidur. Ya. Tapi Nabi punya keinginan juga untuk solat tahajud. Lalu Nabi bangun di tengah malam untuk qiyamul lail. Dulu mana lampu pun tak terang semua. Oh, ini terang ni. Nah, tiba-tiba Aisyah bangun, dia dapati Rasulullah tidak ada di samping. Nabi sedang solat. Lalu dia bangun. Nah, sedang dia bangun itu Nabi dalam keadaan sujud. Dia raba-raba, maka terabalah kaki Rasulullah SAW. Rasul tetap melanjutkan sujudnya. Ya, Aisyah raba kaki Rasulullah tetap melanjutkan sujudnya. Maka inilah dalil mengatakan tidak batal. Okey, kita terima. Jangan salahkan dulu, tunggu. Yang kedua, sebuah peristiwa lagi, yaitu pada satu hari Rasulullah ambil uduk. Dia telah mencium salah seorang istrinya, iaitu Zainab. Dia cium. Dia terus solat. Inilah dalil mengatakan tidak batal. Okey. Nah, sekarang kita tanya, apa dalil dari mazhab Imam Syafi'i mengatakan batal? Hadis sama. Tu tengok. Dengan hadis yang sama. Kenapa beza pendapat? Imam Syafi'i, ini tadi fikih. Imam Syafi'i ada satu kaedah ilmu yang disebut usul fiqh. Usul fikih itu adalah dari Imam Syafi'i. Lalu Imam Syafi'i tidak membantah, dia tak bantah. Aisyah meraba kaki Rasulullah, betul, dia tak bantah tau. Rasulullah cium isteri Zainab, betul, dia tak bantah. Cuman dia mengusulkan, artinya mengkaji. Okey, dia tanya,
sewaktu Aisyah meraba kaki Rasulullah. Okey, dia tidak bantah, cuma dia soal. Sewaktu Aisyah meraba kaki Rasulullah, apakah kakinya langsung kulitnya atau berlapis jubah? Nah itu, situ punca masalah. Apakah langsung kulit atau berlapis jubah? Maka jawapannya dua, mungkin. Maka Imam Syafi'i mengatakan kalau mungkin tak boleh jadi dalil. Karena dalil itu mesti pasti. Itu dalil. Contoh, boleh tak mahkamah begini mengatakan awak didapati bersalah, dihukum penjara 10 tahun. Karena apa? Karena mungkin awak yang bunuh. Mana boleh? Mungkin tidak boleh menjatuhkan hukuman. Ya kan? Awak didapati bersalah, dihukum 2 tahun penjara. Karena apa? Karena awak didapati mungkin awak menipu. Tak boleh. Hukum pasti. Jadi karena mungkin berlapis jubah, mungkin langsung. Oleh karena mungkin, Imam Syafi'i mengatakan tidak boleh jadikan dalil. Satu, sewaktu Rasulullah mencium istrinya Zainab, bagaimana? Apakah langsung pipinya atau berlapis purdah? Karena istri Nabi pakai purdah. Jawabannya mungkin berlapis. Oh, kalau berlapis tak ada masalah. Mungkin lagi. Maka Imam Syafi'i ambil jalan yang hati-hati. Batal. Seandainya hukum memang batal, kita dah berwuduk. Seandainya tidak batal, memperbarui wuduk tidak salah. Ini namanya hati-hati. Jadi tidak bertengkar. Yang bertengkar ni kita. Itu yang bergaduh ni kita lah. Menganggap paling betul, paling benar. Itu salah. Jadi malaikat yang turun di Madinah, dia mengatakan apa? Siapa-siapa yang tidak suka dengan sunnah atau terkeluar dari sunnah, maka dia tidak mendapat syafaat. Wa ammal ladzi yanzilu bi Baitil Maqdis. Adapun malaikat yang turun di Baitul Maqdis, beliau berseru, ya, wa yunali ala man iktasaba malan haraman lam yaqbalillahu ta'ala sa'ira amali. Ada waktu tak? Malaikat Baitul Maqdis berseru, ingatlah, barang siapa mengumpulkan harta yang haram, maka Allah Ta'ala tidak akan menerima semua amalnya. Siapa yang mencari harta yang haram, maka Allah tidak menerima semua amalnya. Saya kira stop dulu sampai sini, nanti kita sambung Jumaat depan, ya, tentang ini, tentang malaikat yang turun Baitul Maqdis. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Wa tabi' bainana bainahum bil khairat rabbi irhamhum wa anta khairur rahimin. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah jumpa sambungannya nanti Jumaat depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.